Kwaino wana makala, kwaino mpangizame, kwaino akitata. Vunkentwa kwa mboto wana nene yandi. Vunkentwa ngango wana nene yandi. Vunkentwa kuvana ngingindu za mbote. Munanjoleno, munanjoeno, msimbi lova. Kia mbote kieno nkango wa mekongo diantotela. Awe ikakaluna mavimpi. Mwono kwako ngina mavimpi munaluzolola mfumo nzambi. Tutondele diaka yani mvangia zulu yentoto tola kisidia kwa mulumbo eki. Lulande moko eki mpasivoto abakila vwengango. Mwana nkento ye mwana yakala. Muna nkati kwa njoao, muna nkati kwa njolao. Nkento ye yakala. Bato makalanga kwa ukikilu. Bantikila kwa umunampasi. Bantikila munampasi. Onzambi. Otudidio koko. Ezingo kisobele fioti. Kikwa yingi kwa niko kanti. Babaki di bintente. Bia zingo. Bene ikalu. Bene njwao. Bene wanao. Beto makalanga kwa ukikilu. Kuna bantikila bato makala. Kanti kina vo. Akitata bekalanga vovo kenantete nzimbuko. Wana uvavana wana lemba mi bekalanga. Ulemba makikilu bekalanga bevana nga salu kwa kento ya uko. Kanti babakake kifimpata. Uvavana wawe belau kilanga. Oyakala nzambi kakuntulo koko. Obaki desalu kina kiambote. Osobele empila akadila. Balendele mpe ustunge njwao. Basumbi dimpe kalu. Ezingu mpe kiantiki osoba. Kantuna kikadila nga kakavwa kitata. Oyakala. Omwenevo. Onkento ndio oto antika yandi. Ke kafuene diakako. Mfete kudikila wankaka. Waka kudikila wankako baki de ndumba kunambazi. Waka baki ndumba kunambazi yantiki de duma. Wampe yenu akitata. Oze okwa kuvuna unkento munzo. Okwenda vata nga kaka kunambazi embazi. Luzayanga mpe vuato mapapa. Luzayanga mpe tule ntsampato. Munakulo kwa kuna kukwenda zieti ngi kaka. Luvuatisa nga kwe ntsampato vudi papa. Kanti kuendela kaka vo malu mankato. Malu mangulu. Makondo ntsampato makondo di papa. Omwana yakala kuendela nga kako wauna. Onkento vano malongi vutu kile papa ke wowo koto akadila. Papa. Ezingu na uta kionati na kembote koyo. Ke wauna kuvutu ka unato akadila. Yakala vo. Omono waumbaki desalo. Omono ngine ekalwe. Ekalu diani wa kento. Manta kulumuka. Taunzan kaka. Elumbu vovo mukalu nkotele. Okwenda guane ele kwa yamato. Inake yameko. Munankati kwa kalo. Yele kwe ya yeto akento tutulanga munanua. Nkwenda guana kantike yameko. Unjufulo yakalo nua ngolo. Ngase muivi. Muivi kikilumpe. Kadigia kwa niketagia. Maonto no. Nge kwele mukakavana moko mamfumo nzambi. Mone sambuki ya mikaka. Papa. Oyakala dia minzila za onto no ke kuendanga. Inkento wao. Osambilangi mpile. Nzila za onto no ke kuendanga. Vokwenda guana ni sumbu la kia nike kimbevo. Omono emfumo. Toma kuntala. Mono kikwenda dia tingi ya dia mpamba ko yani kinavo. Diata kwa nikazo lele. Kento ya nikazo lele. Vokwenda guana na ikimbevo kia ni oko koncho kimbevo. Kina kitambi kisu anga kaka muna nsoba nenwanitu. Emfumo mvulula. Uyakala kikilo kitu kidi ye kimpumbulu kia mpile ya ina. Ngase kia tungulo ngase kia lokwa. Mvumi vyo okele. Oyimiti isio kumbazi. Onkento widi. Ololokele. Unaka kavufu. Oyimiti isi diako wankaka.
onkento widi wana batano kauta kunambazi omono mgia kaka twauta kunambazi ntano wana kauti lako kemunkento mmosi kakako nkento igya nkento igya kautile ntano wana eyo yokutu yawa kaka ekento yankaka kibazeko leka sika makuto yakala untaidi kako omunzo kutu kekalanga mundi yako kekuiza ngadi yakako wana kaka kebokelanga voluiza fulu kingandi wana kaka kebokelanga vwenjimbu ntudi dizokala mna banku wana kaka muno kutu sentsudi kenjolele diakako kanti muno sambo kaka kwa nzambi leka sika mampe kizeko au keti nzambi wantumbe keti yani nkadi ampemba satani wantumba ketuzeko muna njila zani kaka muna ke kuendelanga wile basule ekimbevo kyambi oyakala diame obakamene kwa kimbevo kya sida ekimbevo kya kina kya sida yani mpekaza yao kwaniko tala kaka ketiveka niamvu ninakyo nani wamvana ekimbevo kyo yandiaka nkwamya kento kavana ovavana ketuzeko kanti oyakalo yantikiro yogelo ntumpasi ketinki enito niko kaeniko oye kikwenda kulupitalu kimbevo kiasikila malaria kakabimonanga malaria kakayetifoidi kakabimonanga wa malaria etifoidi muntu wake nonlongo ketondolokanga kako muno kwa wana kakangwila ngavo epapa kutokoko eya elumbuke na amboteko elumbuke nkaka obakamene vumulunza luta wakaenda kuna lupitalu vo emingu kyavo tufete sadi sante tempe tufete fimpi sadi yake kimbevo kya sida kadi kembote koyo wabenda fimpanga obakamene ofuide muntambo unakyao yidi navo oyakala diama watu sidio wa wekento ya ontono ina kabakanga kevenadi akamuntu kwa unu kiaki omono kasala bembola kovo kavutu komunzo kavutu komunzo mono wa uya baka ezito kyo kimbevo kyo idina ngizidi kwangeye madi ya masamba manga sengene na lunzaisa ntete wemfete vanga muna yakala diampile yoyo wa mune kimbevo kyo mune yanatakwe kyuvungizidia eyaka diampile wa uyavutu lo munzo kadi ekanda dianidita vovavo eyo injwani ingeta nzwandi kwani kanti wayendanga kolo yabaka yavutulo munzo mono wa uyabake salo kyo kimbevo kyo kanana voko ekimbevo kyo unu kya kivo utatoma minu inenlongo myakukikil muna sikididi vo muntu kavovese okovonje okimbevo kena kya okuzakyo ko kanti ake kuizo mwa munzo yae yani omono wa wetu kadila twakundi ingudya wanandi yovu yinkazandi ikyuvungizidia wa ovo wa wei yavutulo munzo twakala ni njomosi yovu yavanga wei ayenu mpangizame lukunda andanga luvane mvutu lusoneka lutoma landa kikilo mmoko kyaki lusoneka idina mvovelenge kunangya ntsikilu voyeno akitata vobakidio nkentu wako unavo unaimbakisilu za mbote unaekikento kya mbote unaekimuntu kya mbote tomasimbi lova kadi enchunge ya ikento ya nchunge ya nzakundisa mwene nzakundisa kututukalanga kekento kwa kento ya yingi kolumona ngomo monzila idiatanga ovo nkento kikilone nzakundisa kadi muna vimpi wambote njimbu zitamoneka uya ubenavavana bakama kwa kimbevo
yovo njimbu za mana kakaketi boso mmona dia kabekalo vavana imau momo maluaki di mpangeto imau momo maluaki di mpangeto kinavo yani ekimbe voko koketi kolo kwa nikabaka kokadi tukakaka tukilo munzo ame mvutano kala sekena wakizie koketi kinakaka tukakaka kinakabaka makwa kimbe voko kokantikina vokaza yanga okwaniko ekimbe voki antikidio diakala munakati kiantikidio diakala munankati kizeko keti nkiamvumvumi kwa kala kenaye kimbe voki okyo wawo mono wawo yabake zito kyokyo yidi inavu yeno wantu yeno akitata kento yanja kundisa ulolo ikalanga kancho kento kikilundu navo ukuvuandisa luavange zingu munampasi munakondwa unavavana kendonga ko ili navo vowana nene yonkento aku vowana nene yondumba nduno kubakisanga nduna vo wizidi mpe ye moko kina kiambote munanzuenu munanzoleno ozempe vane ngindu zambote akitata lutata menanga kade kento ina kuna mbazi ya mbazi nkumbu kwa nikaka nkento kanti munatoma tala ye taluziola ke kento kwa niko nza kundisa kwa nibekalanga yidi inavo luvani mvutu zenu mwamu mmoko kyaki kadi mpangeto nkento ketabaki sako awe ikavaika kwa nimunzo kade longo kutulwafuanga kwa nikolo tukakavetelwa mvutano kuto tukakavaikila kikilu munzo mvutano kanti tukakayantikila mambe mani kolo kwa nikayanchiko mambe mani wow kavaika kwa nimunzo longo kikilu lwafua kadilwafuanga kwa kadivaikisa kwa nikaka yovo kabake zito kyokyo yani kasante ekimbevo kyokyo luvane mvuto lutomasala yoyo